kaulâ, dhika jhâ' apèsa Nurhadi. Bilâ èson mutiara lè'na dâlâna, tantona putri satria. Oh, rapa' lè'. Bilâ Pa' Kalèbun Satrawi, lanjhâng bhumè rasi. Oh, rapa' lè'. Bilâ berkatèpon arowa ajhi abdhi, karè èkaandi' bulâ, pakèra mabânnè, bulâ èman ongghu, sèyang malem paddhâng bâi. Ghun-ongghun arowa padâ rajâna sartana lè' padâ lebura sè patot. Èpènta'a dhika bân bulâ somajâna, rè-karè nèser lè' sè raddhin, padâ bulâ antos lè'. Along-polong bân bulâ, dhika sè jhâ' apèsa. Bân bulâ maddhâ along-polong sè raddhin, bân bulâ sè along-polong, polong. Berkat Ebu Haji Hadi. Calon sè bhâdhi nangghâ' tangghâl 12. Kecamatan Sumenep. Bapak Kades Bupati Pak Satrawi. Putri Kembar Jasuli Pak Gonsor. Rapa' lè'. Sè tello pasang Pa' Kalèbun Satrawi, padâ Pa' Nito ellèna Pa' Kalèbun Joko. Tello pasang padâ rajâna. Arwah Masridin. Sumenep, Sumenep Pamekasan. Dasar, aduh, Gonsor. Sè tello pasang para nyopa'an. Oh, rapa' lè'. Berkatè pujiyati, paotangan mènta diangghi. Bulâna bâllu, tangghâl 12, ca-kancana atorana longghu-longghu. Mon sampè' nyaman, kan sisi Helmi, Mas Ridin kenceng nonton, mon sampè' nyaman, ya, Pak. Karena di, bânnè can kaulâ, kaulâ ta' toman kocok. Pas kenceng apa, Lè', kenceng nangdhâng. Buru mangkèn dâpa' kalabân Ki Helmi, Mas Ridin nangdhâng. Mola sarèngan kaulâ ta' pernah Mas Ridin nangdhâng. Napa? Napa pola kan Ki Helmi, cè' bâdâ bâjâna, Din? Iyâ, baik, bisa Pak Isra, berkat Ibu. Laèn dubunè, oh, Putri Kembar, Bapak Jasuli. Ya, sè berkat Ibu calon sè bâdhi nangghâ' tangghâl 12, ngghi. Dâ' sadhâjâ para penggemar Kakanda, baik sampon menerima undangan, baik sè ta' narèma undangan, ka'dinto undangan resmi lèbât neng pengeras suara atas nama Ajodi. Bilâ lanjut. Ayo, 31, 32, 33. Lemuna Sakrawi. Wa' sè molaè jhâpa' kalèbunna bu-kabu. Jihemi. Molaè jhâ' pa' kalèbun bu-kabu, pèssèna èsodor. Lo. Wa' sè molaè jhâpa' kalèbun. Nasi. Terima kasih, Abu Haidi. Yo. Pak Hari. Bapak Andi. Iya. Saterrossèpon dipersilahkan masuk gelanggang Pasar Karaton Bapak Niwi Batu Putih Sumenep. Tepatèpon sè bâdâ è Mongging Lao' di Gelanggang Mira. Asareng pasangan sapè nomer 32 Luna Maya, Bapak Miftahul Tlontoraja. Tepatèpon sè bâdâ è Mongging Tengnga di Gelanggang Biru. Jhughân 33 Putri Gelandang, Muhammad Basri Waru Barat. Tepatèpon sè bâdâ è Mongging Dâjâ di Gelanggang Kuning. Jhughân siapaghi è bingkèngnga pasangan sapè nomer 34 Bintang Madura, Ahmad Madi, Ponjhânan Tèmor, 35 Alèrèk Misem, Haji Muhammad Irdah, Pottrè Dumpo Bârâ', 36 Sekar Wangi, Bapak Osni Sotaber. Ka'dinto merupakan sapi-sapi persiapan. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.